Awle, Lamka mipite'n i zasa bang un, nau damlou, nu leh pate, Lallawmpiak leh Ngainunfel te i houpih ding ua, tam min tam masa uh maw. A umdan tak khatvei toh nang gen kia thei di uai. Koi doctor na vet sa uh? Ka et masak ua, private a ka nai ung a. Private a bang hospital a. Private a koi doctor? Pama. Pama maw. Amah na i dai leh, khosi serious ne, hospital na va pei teitei ngai ding chi maw. Tua na nou hospital va pei ngal. Dak bangzah va tung? Dak 6 leh kim. Dak 6 la va tung, dak 6 leh kim ma dak va tung, bangtan na ngak uai? Ka ngak ua. Dak bangzah ta leh chu, ka tung kik ua chu, a nunung chin ka tung kik. Ana um ngal un, nget ngal un mahmah un. Ana um un a nget ngal un mahmah un. Doctor nurse te. Hon en lou in chin maw. Bang chi uh? En ngal chi leh kou u cha va pai maw. Va lumna va lum sak maw vai. Temperature a maw. Ya, a khut an tep sak ua. Ya le nuai tep un chin maw. Huai a. Cha. Bang khat. Cha, cha hi hi. Hon pen khia sak na bang khat thei ta chi maw. Va pei un leng zi chai pe kia un chi uh. Hon pen khia sak na maw. Pai un chin uh, na pawt thei ta uh. Hon chin uh maw. Ngau lou, i ngau kim mai. Kou chu, en mi dan a kuan mah ta maw. A min ngai lou di maw, chan toh lou maw lou. A min ngai lou di maw. A lai ka piak ua chu, a min ngai lou di maw. En va chi chi leh nuam lou mah maw, a mi dan. Amau gen ngau. Hileh amau un, serious e, na pei kia un leng zi chai pe uang chi maw, bang chi uh, bang e kam teng tau. Zingchiang non pai, non pai tu zingchiang na doctor special hon hoh di maw. Huai a. Hun dia doctor on duty koimah om lou maw? Doctor chu om, duty om. Ai nei leh man. En lou. Doctor duty in zong en lou. Ang sawl kia in zingchiang pe un chi. Huai mi maw na lungtang na, nau bang e nou na lungkha pen uh, bang e na lungkim lou na pen uh? Kou chu. Ka deih ve, i va hoh leh. Bang khat mah kihoih chiang maw, serious mah kihoih chiang na, hon et kol sak uh hen lan. A dam di leh, a dam lou leh zaw thu tuam hi ta leh maw. Hon et kol sak uh hen lan, hon en leh huai ka lungkim na duh. Doctor um in, doctor um pen en lou, zingchiang pe un chi maw. Nau la chi sa ra sa mai. Doctor pa leh chi ta lou maw, zingchiang nurse te kiang a gen maw. Zingchiang pai lan, specialist zaw hon pai leh huai hon en sak. Tu zan a buai leh buai lou di maw, nurse te'n thei ta lawm lou maw, i chi dan a. A nurse te'n bangmah leh gen lou thei kei. Damdawi zong pe lou, a temperature chauh et uh. Damdawi nih chon bia sak chi nih maw. Hute'n a pe man uai? Pe man lou chi leh. Nou dak bangzah hospital apat kile. Inn dak bangzah tung? Dak 8 toh tung. Dak 8. Nau a bei dak bangzah? Dak 8 leh kim. Dak 8 leh kim inn na tun leh bei. I bei pah lou in chin maw. Bei pah lou. Buai singal. A damdawi leh, a damdawi piau nga maw. A huai damdawi leh valh thei nawn lou i chia kam. Leh ka ai chia. Chin huai sawt lou i chan na kia ya maw. Huai bei. A thu tampi gen si di ua, Lamka mipite dah dan leh i lungtang nat dan kam in gen cheng si a, tam mi hi leh mi khat chauh tung a sil tung hi a, nang leh kei zingchiang na i hi theina lai a. Tam mi COVID-19 zauna zia na dang zosia i nel sia ding hi lai zang sia, tam mi zia hi district administrator te'n hi pan na la tha kia si ua leh mipi lungtang a i thuah zou lou ding na hi uh chi kang gen uh a. Lamka khopi sung a hin COVID-19 sang a zauhuai natna vei tampi hei sung a koi kia sa di chi, zunhum vei, heart attack, heart problem nei, khosih nei, naupang santen tuate zosia enkol lou COVID-19 zau zia na taimang sia ua leh bang zia doctor na hi ua chi hi kang dong uh a hi. Tua zia ni tam mi hi midang sil tung a sil tung het ding, kideih het lou hia. Tunin Lallawmpiak leh i Lalnunfel maw. Ngainunfel. Tam mi hi na thua na tung a na ta i tau na ta masa pen tam bang a om kha hi leh. Leh Lamka dah huai mahmah hi na leh zong ama pat leh hi. Lamka mipite'n voice nei tha ding a, Lamka mipi zosia in kipanpih a, tam bang hon hasatna hun la, hon kel let ua leh Lamka mipite apat in hi. Pasian hatna leh Pasian hamuanna i tang dingin deihsakna kang lan a, kang thupi mahmah uhi chih khat leh toh kang gen kik kia hi. Aw leh tuin Mary houpih ding, amah leh nausen damlou pen a dia a ni ahi a. Ka mi buaina tungtang Lamka mipite in panpihna tung bangchin YPA te panlak dan lungkim thoi bang na gen uh nei? Ka lungkim lua chih di hi chih chu. I chan panpih theih uh chu kipahhuai lua maw, hiai sa, na sa zaw sem a maw. I pankhawm ua. Kei ua di vuak a thil tung thei hilou in chin, midang tung a leh ana tung thei in chin huai. Midang tung a a tun louhna nga maw. Huai dia. Nasatak a i pankhawm uh hoih ka sa, huai lou ban leh ka kipak lua uh kei leh maw, non panpih ua. Doctor leh nurse te tung a bang na gen ut na nei tam ni, amau nang sil tua ko tua tau leh bangchin om di uai, tam ni tungtang gen ut nei? Hiai tungtang chu maw, i huai pen chu, tu ban mi, tu ban midang tung, tu ban ni midang tung a leh tua corona ziak a hi chi uh. Nidang a leh dam, hi tang luna chih khong ana om a, huaite tua leh corona dandan hi thou e, corona dandan nidang a hi tang luna leh ana om. Huaite khong leh na ki enkol ua, damlou dangte khong leh na enkol thou hia huai. Tua a etkol uh tua huai corona chauh a buaipih ua, hiai damlou dangte buaipih lou ua leh. Chu hoihlou kilungkim lou dei ve huai chu maw. Pau huai leh, oh. Huai leh.